Hnub no ces peb tuaj ua si puag pem roob noj mov. Sib yaum tuaj noj mov no cas qab kawg, noj mov nram tsev no tsis qab. Noj mov tsev tas li mas noj qab los tsis hnov qab li. Ntawm no yog ob niam txiv kab zuag. Ob niam txiv kab zuag. Tsis yog ob niam txiv xais, ob niam txiv kab zuag. Lawv paub kab zuag tsis paub kuv. Yog ob niam txiv kab zuag no xwb mas. Yog kab zuag nkawd cov neeg ej, kab zuag nkawd cov neeg ej phaj ej tuaj noj mov pem roob. Twb hu hu nej tsis noj. Ntsia ntsoov puag tim nroog no, ntawm no yog niam laus thiab txiv laus nkawd tus me nyuam thiab noob txiab, niam txiab quav yeeb thiab niam no. Peb noj mov noj hauv av no xwb, peb tsis muaj lev puas lawm. Qaub taub ntoo thiab mov thiab ntses ci thiab, cov no yog xu pham tab sis mas peb tsis muaj tais rau ces rau no ces ntws tag li. Cov no yog laj, loj vaj thiab qaub poob. Noj no xwb lawm peb tsis muaj lev. Tsis muaj twg thaij kuv noj mov ne. Kuv noj khawv loj mus no kuv lub qhov ncauj puas haum. Cov kua txob pas dej los cov no. Koj qab qab. Cov no puas yog cov lawv muab ntim tej tais tej tais? Yog kawg. Koj saib plab. Tso plab tas sis ua ntsos. Puas tau laib los tseem noj ib pliag los? Xav noj kom tsau. Dab tau. Tag ntuj peb rooj mov no ces ntsia nraum no ntxim qab kawg, muab thaij rau hauv mas tsis ntxim qab li os. Nroog Xias Khuam. Los txog ntua ces tau nco ces nrov nphooj kuv faus ntais xwb ces. Twb ua hauj lwm yog tais yog ces kuv txiav dej li cas no. Tsis poob tawg tag ces yuav. Koj lawm. Nag hmo twb lig twb 10 moos Npauj tseem xa tau ib daim duab Npauj mus khev nab co hauv YouTube xa tuaj kuv Npauj tias, Maum, cas koj mus nrog lawv ua las voos haib, ua xab luag haib luaj, thaum ua las voos txhob cia lawv thaij los kuv cas ntshai tag tias npab kuv twb tsis tau mus nrog leej twg. Xab loj na ib yam xab loj zoo nkaus niag hluas nkauj lub tsho qaws qaws no tab sis mas cov ntawd mas yog Suav na yom. Nws yog kuv na Suav tab sis niag poj Suav nws muaj ntsis thooj kuv na. Es kuv tias, Npauj tias wb twb mus saib os, saib tsawg lwm los yeej yog koj no. Kuv tias koj sim share kiag qhov video hauv YouTube tuaj kuv saib ho. Ob yog twb pawv thiab, kuv mam mus nrhiav nrhiav nws no ib yam nws muab thaij tuaj ces yeej pom lub npe na yom. Kuv mam mus ntaus na pom, kuv mam mus saib na yog no Pab niag poj Suav lawv ua las npoos es ib niag txiv neej nkawd ua las npoos nws hnav lub tsho dawb luv thiab nws pheej zoo nkaus nws tseem txiav cov plaub hau luv thiab nws khw khw kuv yom. Kuv tias tsov tom na ua luag ntshai tag npau cas luag luag tuaj npau tias twb peb no pom nkaus koj kho kho siab lam tso dab koj xwb. Kuv tias tsov tom no kuv twb tsis tau mus ua xab lauj nrog tus txiv neej li na, cas ho hais tias thaij tau kuv no ne. Nej yuav thaij tsham dab tsi na, tsham tuaj ua si los? Nyuaj kawg. Mas wb yuav mus Peb tuaj puag nram no, peb yuav mus thaij duab puag nram no. Mas koj tus laus thaij peb soj. Koj noj khaub ncaws los kuv mam nqa. Ib yam koj laus ces koj txhob nyob hauv koob lawm. Peb cov hluas nyob xwb. Peb cov hluas nyob ces niam hluas tseem laus dua niam. Tuaj hauv tuaj kuv mob mob txig os. Nyooj lauj, yog li ua tsis laib teb lauj. Kuv yeej paub mais mas kuv yeej tias kuv tsis ua teb no, kuv paub mais. Koj paub mais koj yeej tsis ua teb tab sis nws tsis khwv dab tsi li thiab. Dab tsi los kuv tsis khwv, kuv nyob xwb kuv ua dab tsi li os. Ob peb hnub no tsis ntsuab xwb, ob peb hnub no laus. Thaij qhov no ib teg rau mas los nej mus thaij qhov twg. Tej no hauv zoo nkauj. Cov nej tuaj lawm. Pab teb thaij tej no. Koj thaij qhov twg tau nkauj? Ua, cov nej lub npiv kaum yuav yuav npiv yuav heev luaj li. Kuv lub npiv kaum ntawd kuv twb tsis, Los. Hnub no puas tau tsum na, los yog koj yuav kom kuv thaij no na? Peb tuaj thaij duab puag pem roob no, coj tus hluas nkauj nkawd tshiab tiag tiag muab neb thaij hauv no. Tab sis video xwb os. Tab sis thaij deb deb pom neb ces khaub ncaws tshiab xwb os. Ua no na, es niag nib na. Ua kuv sab ceg yog tus leeg. Tus muaj koob, tus muaj koob tom no yog tus txawj txawj thaij duab no ces. Ua txiv, koj phim ces khaub ncaws koj tiag li txiv. Koj hnav ces khaub ncaws koj zoo nkauj tiag li os, thiab xim npuas ntxim ntxim hlub na. Tab sis ces koj mas tsis tshua tau ua poj laib lawm. Ces koj mas koj tsis tshua laib es xau koj lub pob tw os, ces koj mas xub xub phaj ntxim hlub xwb. Niag rog dag tsis muaj duav li thiab lauj. Tim no zoo nkauj tiag tiag, lawv tab tom ua txoj kev no mus, ib lub tsheb tseem pua pua kev tim no. Ua cas? Ua cas? Dub tas li os. Ib yam tias lub niag no ho siab tsis siab yuav qi tsis qi. Ces los zaum lub no, lub no thiaj zoo zaum. Chov pob tw ib yam thaum nej nyob saum txaj na. Tam no ces peb los rau sab tom no. Pog tim nroog, siab zim xwb na, nroog Xeev Khuam. Tag no tseem los thaij duab. Nyuj los kuj tuaj thiab. Nyuj kuj tuaj coob kawg thiab. Nyom pib daj lub caij no mus ces kav tsis tshua zoo nkauj lawm, leej twg tsis tau tuaj ces kav tsis tuaj na. Lub hli no tag lub 8 hli mus rau 9 hli ces tsis zoo nkauj lawm. No ces cov ncauj ke yuav mus tsev, ces peb mus tsev ces mus pab hauv txoj kev no mus.